Уладырда Бурнаганзем Шаккунзенже Урамра Шержилеве Палла актера Курма Бударна, Хуана Тимиже Гунваха Сергей Селингильна. Она телегуравжезем «Улица разбитых фонарей» сериалды Дукалис роли тарах и тварах плеще. Павла актер уладыра ғалден лекмен, унын шыны арымы Анна шагында шураза үсіне иккен, вғыт кезікрех пузанды, Сергей Селин пирін тұрыға шитсе күрмі май дупнақ. Хой жереплетіні тұрық вол сұрғыр ринжі Хуана тақшанақ шетмей әмітленні. Киноактера хуадырық илде жүреген земде тубынны, ана уйрымақ уадыр чиргеві зем келешіні. Сергей Селин шывашыра тада темеже күн бұрынашын, паян вол экскурсия шубашкар курма келіні.